Beli apa? Sosis-sosisan. Iya. Berapa? 20 ribuan aja deh. Oh, 20.000. Iya. Oke deh. Apa aja? Begitu nih. Halo. Ini lagi beli gorengan. Ya, terus kalau satu boleh gak ya? Oh, gak boleh ya. Yaudah deh. Gimana? Berapa lagi? Mang, aku gak jadi beli. Maaf ya, gak jadi belinya. Soalnya kata ayah aku, jangan beli goreng-gorengan. Dibakar juga bisa. Ntar di sini nih ya. Tuh, ada pembakarannya. Ini, selain dibakar ada juga di ini nih, rebus. Rebus tuh. Dibikin kuah seblak. Jadi enak pakai seblak. Coba deh aku telepon lagi. Ayah, ini juga ada yang direbus, dipakai jadi kuah seblak, boleh gak ya? Oh ya udah deh, kalau gak boleh, tetap gak boleh mah. Dibakar sama direbus juga nggak boleh. Iya. Bilangin kak ya, coba telepon lagi. Kalau dikasih gratis, boleh nggak? Oh, tunggu bentar ya, aku telepon dulu. Halo ya, ini kalau dikasih gratis boleh gak? Hah? Gak boleh. Oh ya udah deh. Gimana? Katanya nggak boleh juga, Mang. Tapi kalau dikasihnya banyak mah boleh.